IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Patsyo ni Mayor Virgilio Calahate iti ili ti Badok kaababaan na tinapinta sa panakapataraya ti local finance iti nasao nga ili kan panagkaykay sa dagitoy at ti rason no apay nagunod da iti unmodified opinion manipod iti Commission on Audit wenno COA iti taon 2025. Inlawlawag ti Mayor daytoy ti damo nga aday ti maawat ti ili pamadayaw ket kunana saan laeng nga isunay ti kasapulan a mabigbig no di ket pakairamanan day ti kakaduana ti suporta nga ipapaay ti Sangguniang Bayan iti panangidaulo ni Vice Mayor Glenn Cahigal dagiti department head stakeholder kanda dumapay. Yes, so nga haan lang asyak dati malagsakan ng pwede pati iti local finances tayo digiti department heads ta first time iti nga Badok nga makaalat tayo iti unmodified opinion iti ili. Una dito iti muna kadigiti kinita tayo so madinawag ko iti cooperation ken panagkaysa ti amin nga department head not only the local finance and the accounting department pero ti amin kang rona na po iti kadwating ang service so magita yu tata or 1 year na to iso pa lang tututukan tayo nang nangroon na digiti amin nga gamit ken di pa nakadispose digiti sa amin nga mosasar na gamit iti munisipyo tat manti kasta ket madalusan no impinsan ken maikat mo ten iti libro digiti saanan nga kasapulan. Kabayatan na inpasigurado ti Mayor nga agtultuloy ti panakaorno si financial account iti nasaw a munisipyo kaniti nasayaat a serbisyo publiko tapno adupay ti magunod dagitoy a pambigbig. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.